ꯑꯩꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯔꯗ ꯎꯁꯤꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯔꯗ ꯀꯩ ꯎꯁꯤꯗꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦꯅꯦ ꯁꯔ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯃꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯟꯂꯩꯃꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠꯇꯨ ꯁꯤꯠꯅ ꯁꯤꯠꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯣꯠꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯤꯠꯆꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯂꯩꯃꯁꯨ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠꯇꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯣꯡ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯟꯂꯩꯃꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯦꯟꯂꯩꯃꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ नुपी महाकना अस्टरदुदा मोटली मोटे थीदना फमथदुना नोकलगा लैरंबदुदा सावरंब माइथोंदु मनकिदुना नुपीदुदा मुन्ना येंगदुना लैरम्मी नोकपा याबा नोकलबा मतुंग महाकसु लुचिंगहेनबदा येंखटलक्पनी महाकना येंगक्पगा लुचिंगहेनबना येंगदुना लैरंबगा अनीदु मिचानरम्मी ngayhaksu micanaruraba matung anidu gyan taratuna mamaidu sasat leithoknei Luchinghenbasu ikairaba mali ikaibadu mapan thongda uthokna saurap tawba matawda hairi thabak tawbada singnado aini yengbada singlamdraba anira khale wahaidu hairamduna hatu hatu thokirami henlaimasu thokriba nupaduda suktoktuna ngayhak yengduna leirami machindasu tablap yamna nungsiroidawre masaksi ubada yeningdabana nari asi haiduna mana hana tawramba thabaktu makha amuk chatharami somdane enchan phamungda hipna henlaimagi call lakpa ngairami call du lakmandadana hanjin call tawbada call du paimalaktabaduda Phat haugalakduna saungna pairamba phone du langthorai asuk ushitaba aingona ushitaba nangdi aina kaidawrage haibadu yeng nungsibige khanbani yadrabani na khwaidagi tamthiba misak olakpa tabani nangna ingonda hana play sana bahorabani na aina amu nanggi sanariba play du dagi hena aina sanaraba play du ne hengani maruptagi nungsibidagi yiknabi pumnamak mathang manaw naina oirakkadawre somdasu henlaimasu thabaktu loiraba matung magi roomda lakduna sofada leiriba phone du paikhatuna yenglami mahakna yengba matamdadi enchangi miss call leiramba ubada yam thuna call back tawrami mana call tawba matamdadi phone du switch off leirambaduda machinda tablap soli kaidawraba jano phone chi off leirisiba ngasai kaidi urudabani phamungda mangonda munna yengduna leiramba luchinghenbadu ubada henlaimasu luchinghenbada yengduna machinda sugatlami luchinghenba saurab nangido sidrira henlaimasu karimnana aina nangonda kai ushidaba tawkhrage sir luchinghenbadi mamit mana lauthokpa makai sauna nang Luchinghenbagi mawongduda amuk lanjadabagi matawgum tuminna hoi mai haide sofaduda hiptharami Luchinghenbasu phamungduda hiptuna leire tumningbadi natte phamungduda hiptuna leire animaksu nupiduda yengbasu lepte henlaimadi masadu warubaga kaiga yam thuna tumtharami tawfam khangda amada amuk chep tawduna leiriba luchinghenbadu waraba male phuklauna phamungdagi haugatuna roomdagi thoklai mana wakhal waraba tawfam khangdraba matamda magi hek pothafam thamliba garden duda laklami mana handak tawriba mawongdu masana karino haiba khangzadre luchinghenba magi phone du puthoklatuna save tawriba contact du changduna khadang master hainu save tawriba number duda message tharami Luchinghenbana help me amadudi phone da call laga leirabra khangde sat adu message halai ngambana
Karino, help me kaina, tawriduna. Help me I say tabitraba. Help say karigi matangdano. Luching hand mana, I don't know. Help ki maram da haironi. Nangbo, I don't know how you pokom duna lawirama. Help me tawramaga. Luching hand mana. Wakal se, potafang khangde. Tawfam su khangde. Aina tawrise karino haiba. Ibo, nang ama laveria ko balina do. Na ba horak pa mali. Laveria haiba laina haibadi. Nang angangoy ri, sige matang sidadi. Ko na khanglakani. Nangi karan do. Ay tawfam su khangde. Aina tawrise karino haiba. Tawfam khangdradi natuga nungsi wari sanaruso. Aigi itu haidi kana. Kaino, nang natudo ama khang natrabo. Natu kya suragi. Nang na. Kana kaina tawraiduna. Kari oktaba thabak tawrure. Narul chomo. Yare to, nang ama. Wa khanabada wa tho arai. Luching hen ba. Magi phone do nakal amada thamlami. Message lakpagi ringtone chu leptuna dari. Ma maduda thoina yengludre. Akoibaduda mitpham oina thamlaktuna yengli. Magi wakhal ngaihak oirasu pothafam thiri. Numidang wairamgi matamni. Hen leimana sumangduda laiduk thari. Mau amagi phise chetuna matangduda nonglen chu thabak halakpagi mapa chanarami. Nonglen nokphetawna mana luna khanjaba machani ngolmakni khanjariba manasu icha thoibi hainasu kauribi hen leimabu mitkuptana yengli. Hen leimasu lai khoiramba loiraduna non khalakpada nonglena mangonda nokmi yengduna leiramaduda masu nokphetawna hairi. Babong, ngasidi yam nganna hali. Nonglena, ngasidi babong suwari. Nganna potharurage na hala abani. Hen leima irang lang na hairi. Babong, adudi aizu semukiye. Nonglena wa makha tarakpa ngaidi. Hatu tawna imung da changki. Hen leima ki maungduda nonglen chu nokmi sonjay. Ha ibaga na khawde ni tawrishi. Asi haiduna mahaksu imung da changaklami. Hen leima du juice tu sembaloiraduna mapabong nonglenda juice tu piruraba matung. Mahaksu maningda tongana laiba garden du dala ami. Mahak na lakpada ngasay nung tildagi pamliba nupado hek uduri. Hen leima sauning lagduna asida muglairamli. Luching hen badi kanala ihaiba uba natte. Magi thokpa ama yengkiba amada yengduna leiri. Hen leimasu pukri leiriba domda lakduna nga jariba singduda nokmi yengduna leiri. Maithongdasu amakba amata yawda tasing ba aruba isingum maithongda awaba amatagi mamitaba ude haraw tayamna nokmi tawduna leiri. Numita silakpagi nungsitna liri silakpada pangliba nungayba singduda ngaihak anidu nungayba amamamda lupduna ngaihak di sangsar amada tawduna leiri. Hen lay manoklaga. Wah, kunungay silay tre. Amagsu angang maja amagam chen duna sanari. Mapam amadagi amada layduna. Somda nupadudi pamkiba mapamduda nuksit mana liri sichilakpadu masapumbada nungay mapaurakpagum layri pamduna. Malangba masunga sidi angawa magi saktam lauduna panapuna yadapagum ngasidi angawa mabu phaba punba yadri lamhenba amagi saklon laukre. Anidu nakal amamamda laynaduna malangba mana liri sichilakpadugi nungayba lauri. Luching hen basu numita silakpadagi mahaksu tapna hogatuna garden dagi thoklai. Mahak na yumda hek changakpaga hen lay mabu masakhangda laybra haiduna room khudingi yenglami. Luching hen ba isaw lang laptawna. Kaida muglaygre madu yangang duba. Koimang heng mga danaw. Big na piiba machin na kaliba. Karilay na sarakpa ngangoy jano. Hen lay masu tanjadu da changakpaga mapahek janarami.
Kay leibirage sir, aibu thibibagi marambo. Luching hen makang prek khangna. Kay maram. Hen leimadi, luching hen bagi mawong duda nokning luraba mali, khang nok thorai. Luching hen badi, ikai baga sauning baga punchin kiduna sauna hairi. Oi, nangonda kanana no haige. Numita siladi, chak thong bagi matam yaure haiba, nang nasana khangdro. Chalo, nasak tu yingning de. Noklamba nupidu chaplep nupa tuna chalo hairabani matagom hairai. Yes sir, chalage. Masi haiduna kaimta thausadana chatkirami. Luching hen badi, nupiduna chin kumaklabadi khanage haiduna muktuna lairambani mana khallurisina pura ona tainaramba mawongdu khang sauningai. Hen leimadi somda ningsing nokli luching hen bana khang bagi mawong ubada ma kai dana khangde yamna nokning luraba mali. Hen leimana amuk khang nok lakpada ubada rinana nok phetawna hairi. Kay dawrage ne thoi ngasidi wakhal yam nungaiba malida. Hen leimasu khumde mangakta magnom lami nungai haibagom. Hen leimasu sak inchang thongba yamna haitrabasu haujikti rinana khara takbibadagi phane yamna hairabani. Ma hana yumsida leiriba mi khudingmak nungsiramdabani. Aduba haujikti makoina luna chana tawbiba mawongduda nungsiba phawraklami. Nonglen machanupaga wari sanari. Thoiba, ipa su ahal oshilakle haujikti. Ipa na pairiba thaba khudingmak ichada sinaba pamle. Luching hen bana, babong, nachagi de kaiba leijadi. Adudi mathang week shida company se nangwada pinaba ai reception party masilake. Hoi babong. Mapa macha anidu ngaiha wari watai sanari. Somdasu sak solo shilaklami. Rinana, thoi, bora honaba marui malo nini hobirage. Hoi nini. Hen leimasu bora honaba marui singdo mali. Rinasu hen leimana malakpa marui singdo haptuna bora hauri. Hen leima nokmi tauna bora hobashidi yam laiba chani. Rinasu nok phetawjai. Hen leimagi ingau jaba matawduda. Rinaga hen leimagasu wari amadagi ama pangsanda sanari nokdana. Rinana, thoi, nini bora hobasu loishilakle. Table da sari basingse loishilao. Hoi nini. Hen leimasu table da inchang malambagi sari basingdu loishilami. Rinasu bora hobadu loiraduna hairi. Saksana bagi sarga sarmachaga sugauduro nini chak thiramagi. Sarmacha kauro haibasimu mahakni yamna tanbani. Mangasi suyamna talabani. Talle haidunasu kaure haibasu yada adumag hoi haiba pakum sinatana atay atopa pakum leite mangonda. Hoi nini. Hen leimasu hana mapabong nonglen girum dalaklami. Mapa macha anidu wari sanaduna lairambaduda mahaksu changsi kadai tawduna lairi. Hen leimasu machinda yam pendana tablap solai. Masi Maisukpa se amuk lairami. Aiba mangonda kai haina amuk kauruduino. Pabong su laibanina nang haigesu pabong lay tabo oiradi chak loire la o haigesu yararoi. Aibu kamaina haiduino. Tanjaduda nonglenchu thongromda yenglakpada hen leimana lepaga leibadu hek uduri. Nonglen nokmi tauna. Chathoi changa une leptuna leitraso. Hen leimasu ikai na rumda changaklami. Nonglen nok phetauna. Kai hainingi chathoi. Hen leima marai tatli tauna. Babong dada chak loire haige tawbani. Dada haiba wahaiduda luching hen badi. Magi wakhal ngasai ukibe hen leimagi fonda save tawduna yauriba
ꯗꯗꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯂꯞ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯗꯗꯥ ꯀꯧꯃꯟꯗꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯗꯗꯥꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫